Yn gyntaf, mae angen i ni dangos fod gan x-1 yn hafel i cos x dim ond un greiddyn, yn meddwl dim ond un trisiad. Golyga hyn os lluniwn graff x-1 a graff cos x, dylse hynny fod yn digon. Os lluniwn un hun cromlin trigonometrig neis, felly os mae hynny yn cos x, gallwn gosod y chelyn i mewn fan hyn, a mae'r chelyn arall yn mwy na lai'n mynd trwy'r canol fyna. A mae'n werth rhoi llinell dotiog bach ar hyd fan hyn. Dwi'n gosod hynny ni lle mae -1. Iawn, a mae'r llinell y yn hafel i x-1, wel, well ni labelu hynny sydd ar y diagram yn barod, felly ni y yn hafel i cos x. A mae gan y llinell yn hafel i x1 graddiant o 1 ac aeth trwy -1 fel ei rhangdoriad. Golyga hyn ei fod yn mynd trwy 1 fel hyn, a gwyddom hefyd fod hynny'n pi dros 2. Felly mae'n werth y belu hwn am ei fod yn ei wneud yn glir fod hyn yn croesi tuag at i'r chwith. Felly gosodwn yn hafel i x-1 ar hynny, a nawr credaf bod ganddo'r holl gwybodaeth sydd angen arnom. Mae'n bwysig i bod yn dangos ei fod i'r chwith o pi dros 2. Os dychmygwn llinell yn mynd trwy -1 a pi dros 2, neu i'r dde o pi dros 2. Ar ryw pwynt mae un o'r llinellau yna'n mynd i daro'r cromlin draw fan hyn. Os gwyddom yn fod i'r chwith o pi dros 2, gwyddom yn sicr mae'r unig greiddyn yw fan hyn, yn y gwyrdd. Lle ran nesaf o'r cwestiwn, gweithio'r Deilliant Newton-Raphson pan edrychwn am reiddyn, sy'n meddwl gwers sy'n gwneud i'r afaliad fod yn hafal i 0. Oherwydd mae gennym x-1 yn hafal i cos x, yna beth ydyn yn gwneud yw ei droi hi mewn i x-1 minus cos x yn hafal i 0. A felly hwn yw ein ffwythiant o x. O drycho'r fformwla Newton-Raphson fel hwn, felly os yn barod mae gennym greiddyn xn, cawn greiddyn gwell xn plus 1 gan roi xn i mewn i'r fformwla yma. Nawr ydych siŵr o fod wedi gweld hwn o'r blaen, ond mae dal yn werth adolygu hwn, fel eich bod yn deall beth sy'n mynd ymlaen. Felly os oes gennym rhyw ffwythiant, a mae gennym bras amcan fan hyn, galwn hwn yn xn i'r greiddyn sydd fan hyn. Yna os lluniwn y tangiad arno, felly byddai'n mynd fel hynny. Yna gallwch gweld cawn bras amcan gwell pwy galwn y gwerth x, felly xn plus 1. Felly sut ydy'r fformwla yma'n dod allan o hynny? Dyma'r cromlin f. Y llinell coch yma yw'r tangiad i f. Felly beth golyga hyn yw os lluniwn triongl ongl sgwâr bach fan hyn, yna gallwn ddweud mae hynny yw'r newid mewn y, a dyna'r newid mewn x. Yn wir oherwydd y tangiad yw graddiant yn y pwynt uwchbenni xn, yna gallwn ddweud bod f dash o xn yn hafal i'r newid yn y dros y newid yn x. Ar gyfer y llinell tangiad, y llinell coch. Nawr gwyddom fod delta y yw'r ffwythiant wedi ei weithredu i'r pwynt xn,
a fod delta x yn hafal i xn tynnu i ffwrdd xn plus 1. Os mewn bod nhw'n rhai ni mewn i'r f dash o xn sydd gennym lan fan hyn, yna cawn bod f dash o xn yn hafal i f o xn i gyd dros xn tynnu i ffwrdd xn plus 1. Mae llosio draws yn rhoi ni bod xn tynnu i ffwrdd xn plus 1 yn hafal i f o xn dros f dash o xn. Yna gallwn adio'r xn plus 1 a tynnu i ffwrdd yr f o xn dros f dash o xn. A dweddw na xn plus 1 yn hafal i xn tynnu i ffwrdd f o xn dros f dash o xn. Fel dwedwyd yn y fformwla. Iawn, mae nawr gennym ein fformwla, pwy oedd gennym yn barod, ond nawr ydych yn gwybod o ble mae'n dod o. Ac i ddefnyddio y fformwla mae angen arnom f o x. Felly f of x, felly fel fe wnaethom nodi o'r blaen, yw x minus 1 tynnu i ffwrdd cos x. Felly bydd f dash o x te yn 1, mae minus 1 yn differu dim byd. Mae cos x yn differu 1 minus sin x, felly cawn 1 adio sin x. Golyga hynny bod ein xn plus 1 yn hafal i xn tynnu i ffwrdd wedyn xn minus 1 minus cos o xn. A hwnna dros wedyn 1 plus sin xn. Felly mae hynny'n bach yn lot i fy ynbynnu mewn i gyfrannell, felly byddech am ddefnyddio tric fach, felly hynny yw dwedwyd wrthom i ddefnyddio x0 yn hafal i 1. Yna, rydyn yn gwneud 1 yn hafal i, a wedyn mewn bynnu hwn. Felly pan gwasgwn yn hafal i am hynny, cawn yr ateb yma fan hyn. Pwy yw ein x1? Felly mae x1 yn hafal i 1.293407993. Gwasgu'n hafal i eto a chawn x2 yn hafal i 1.283435773. A gwasgu yn hafal i eto a mae x3 yn dod allan fel 1.283428742. A gallwn gweld nawr fod i ddau le degol, pwy beth gyfynwyd i ni amdano, mae gennym hynny'n barod. A mae'r ddau lle degol nesaf hefyd yn gytuno ag gilydd, felly gallwn fod yn weddol hyderus ag 1.28. Ond trwy gwasgu yn hafal i eto, oherwydd gallwn yn digon rwydd cael yr un nesaf, mae'n werth gwneud hyn dim ond i wirio. Dwi'n mwyn fod yn siŵr, a mae'n troi allan bod hyn yn cytuno'r holl ffordd i lawr. Felly gallwn fod yn hyderus iawn yn ateb. Mae'n well i ni ysgrifennu hyn i mewn, felly gallwn ddweud fod x yn hafal i 1.28 i 2 yllta neu 2 lle degol. Felly un peth mae rhaid i ni fod yn ofalus o yw osgoi y sefyllfa yma. Felly byddwn dod ran y llun o'r cyrrannell eto. Felly hwn yw'r arddangosiad ar ôl yr un yn hafal i cyntaf, ac yna mae'r fformwla yn hafal i, a gallwch gweld bod gennym ateb weddol gwahanol. A byddwch siŵr o fod yn meddwl fel graddau a radiannau. Pan y defnyddio y dull yma, mae rhaid i chi sicrhau bod eich cyrrannell yn radiannau. Yn benodol, pryd bynnag rydych yn defnyddio calculus, a fel rydym wedi gweld o ddeilliad y fformwla rydyn yn defnyddio calculus,
Gallwch gweld yn y fformwla bod gennym f', felly'r ydyn yn differu. Mae bob amser angen i chi roi eich cyfrannell i mewn i'r adiannau. Meddyliais byddai'n neis i edrych ar Newton-Raphson gyda'r graffiau, felly gweld beth sy'n digwydd. Mae gennym ein ffwythiant fan hyn, a mae gennym ein man dechrau ar 1. Felly gyda ein man dechrau ar 1, gallwn cael yn f o x0, sydd wrth gwrs ar y cromlin. Wedyn, gallwn plotio ein tangiad fyna, sy'n mynd fel hynny, a gallwch gweld gyda'r un cyntaf rydyn yn mynd yn weddol agos i ein gwreiddyn fan hyn. Os ydyn yn chwyddo i mewn, yna gallwn gweld lle mae'r gwerth cyntaf fyna. Iawn, a dyna ein alpwynt. Lle bydd ni'n gosod y mewn. Yna ni. Ac yna mae angen i ni ei blotio ei fyny ar y cromlin. Lle dyna ein f o x1. Felly wedyn ydyn yn gwneud y tangiad. A'r trwm yma wedi chwyddo fel hyn, mae bron union yr un peth ar ffwythiant. Mae'n gwahanu ychydig tuag at y gwylod. Ond os ydyn yn chwyddo i mewn, mae'n edrych yn fawr yr un peth. Ond beth yn mynd i roi ein pwynt nesaf arno? A beth yn mynd i weld pa mor bell mae rhaid ni chwyddo i mewn i wahanu y tangiad o'r cromlin. Felly mae rhaid ni mynd yn agos iawn fan hyn. Felly gallwch gweld pam mae x1, x2, x3 yn cydgyfeirio ar nifer o lefyddegol mor gloi. Felly beth yn mynd i cael edrych ar yr un nesaf, felly dyna ein f of x2, dyna ein tangiad a dyna ein pwynt nesaf. Ac eto mae rhaid i ni chwyddo i mewn gan llawer. Ysgwrn ni os bydd Geogebra yn gallu goddef ar maint o chwyddo i mewn bydd rhaid i ni gwneud i wahanu y tangiad o'r cromlin. Iawn, felly dyna tangiad, ond mae i weld fod y cromlin wedi diflannu. Felly o bosib mae'n ei weld yn anodd i oddef â hwn. Felly ar hynny, gallwch gweld pa mor gyflym mae hynny'n cydgyfeiro. Felly os dawn nôl allan eto, ni'n sylweddolus pa mor bell oedd yn wedi chwyddo i mewn. Felly dyna ein tangiad cyntaf. Dyna ein tangiad nesaf yn dod. Ac i nesaf ni. A wedyn yn x1 yn dod mewn ac yn olaf yn x0 yn dychwylod yn ôl. Felly byddwn yn ei chwyddo allan ychydig fwy fel ein bod yn gallu gweld y cromlin ychydig yn fwy. A yn y cwestiwn yma, roedd ydy chi eich pwynt dechrau, felly'r x0. Nawr felly byddwn pob amser yn gwneud hynny yn yr oliad, felly na. Ond os nad ydyn yn rhoi chi y rif i ddechrau a, beth mae'n debygol i'w wneud yw i roi chi rhyw ffordd am cangyfrif, felly cewch synwyr o bwynt dechrau. Oherwydd os ni ddefnyddiwch y fath cywir o bwynt dechrau, nid yw Newton-Raphson yn gweithio'n dda iawn, neu dim o gwbl hyd yn oed. Lle'n benodol, os symudwn x0 o gwmpas, gallwch gweld o amgylch y pwynt, ac os gosodwch ran cyfrifo nesaf arno, felly chwyddo i mewn ychydig, felly ein bod yn gallu ei gweld wedi gwahanu. Felly, maint yn cael ei dangos, fel gallwn gweld fan hyn, maent i gyd ar yr un pwynt mwy na lai. Felly mae hynny bendant yn cydgyfeirio'n neis. Nawr, os awn yn rhy bell i ffwrdd, yna gallwn gweld ei fod dal yn mynd i cydgyfeirio fyna, mae'n edrych fel. Ond ar ryw pwynt mae'n dechrau mynd bach o nod. Ydych siŵr o fod wedi dyfalu ei fod yn rhywbeth i'w wneud a beth sy'n mynd ymlaen fan hyn. Gyda'r cromlin, mae gen i rhyw fath o drobwynt yn mynd ymlaen. Felly gallwch gweld fod x0 nawr
Felly fan hyn, ie. Yna mae'n mynd i x1, yna mae'n mynd yn ôl i le debyg, gyna mae'n gwasgaru allan, a wedyn mae'n cyrraedd x4. A nawr mae x5 i ffwrdd o sgrin, yn fwy gallaf gosod y tangiad i mewn, a gallaf gweld ei fod yn mynd bach yn wallgo. Felly, os awn yn bellach ymlaen eto, nid yn mynd i gweithio o gwbl. Yn mynd yn ôl trwy un, gallwn gweld ein fod yn yr ambar lle mae yn cydgyfeirio, ond yna os awn ni i ffwrdd o un, mae dal yn gweithio'n weddol da. Felly os oedd yn wedi rhoi rhyw 5 i chi ar y dechrau, byddai dal wedi gweithio'n iawn, ond nawr ydyn yn agosau i'r lleoliad troi fan hyn. Felly, credwn ei fod yn mynd i fynd yn anghywir eto, ac yn siŵr mae'n mynd yn anghywir. Felly, y peth allweddol am Newton-Raphson yw mae rhaid i eich amcangyfrif cyntaf bod yn y syml agos i'r greiddiau go iawn. Mae beth golygu'r y syml yn dibynnu ar y fath o ffwythiant ydyw. Ond os roeddwyd cwestiwn i chi heb y pwynt dechrau, byddant yn rhoi rhyw ffordd i chi tuag ato. A'r peth arall yw, trwy roi eich fformlau mewn i cyfrannell yn defnyddio y botwm ans, yna gallwch gweld os mae'r atebion yn dechrau edrych bach yn wahanol i beth byddwch yn disgwyl, a ddim yn cydgyfeirio. Dwedo hwnna wrthych eich bod wedi defnyddio y pwynt dechrau anghywir, felly mae angen i chi cael edrych ar hynny.